never forsake him. That's what I can see now. Get up and dance, dance, dance. Get up and clap, clap, clap. It's time to praise. It's time to praise. Get up and dance, dance, dance. Get up and clap, clap, clap. It's time to praise.
Welcome. Amen. No, sorry. All of us will be doing our best to listen to my broken Parce qu'on voice. va faire un effort pour que nous puissions nous entendre. L'homme de Dieu ici présent, And que all mon the Dieu servants vous of God bénisse. here, may God bless you. Na pokwa lelo nayebi ete Nzambe akobetisa biso libaku na chiffon. And this evening, I know God's going to do something amazing. Je ne sais pas si tu m'as entendu. I don't know if you heard me. Je suis très rassuré qu'aujourd'hui on kobeta libaku. Amazing.
mbula oyo mpe soki ekati te tolani kaka awa tozosambela. If the rain does not stop, we're going to sleep in. Alléluia Yesu. Amen. Yahweh tobelemi pembeni nayo yamba mazanjoli tobonjeli ye bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh est-ce que tu peux lever ta voix? Yahweh, Raise your voice. Yahweh, A full person got pregnant and the child was not full because I give birth and the child is not one. Only Jesus can do that. It's made me crazy to see someone who was addicted to drugs to become a servant of God. Only God can do such. And the prostitute they change your identity. Will change your identity. Change your identity. Yahweh. Bien-aimé, commence à renouer l'alliance avec Dieu. Start to renew the covenant of Commence à God. dire à Jésus, Tell to Jesus, j'ai essayé moi-même, I've j'ai tried échoué. myself, I failed. Mais ce soir, je veux que tu commences. But this evening I want you, God. Mitema kosa. Yahweh, kana sui lobibo. Namakolo na yo To your feet. namakolo na yo polo baliloba Yesu polo baliloba. Commence à prier. Start to worship Bien-aimé, God. commence à prier. Dis à Jésus, parle-moi. Dear speak, Change mon identité. change my identity. Change ma vie. Change my life. In the mighty name of Jesus. Pray in Jesus' In name. the mighty name of Jesus. God. Et le sous-thème, And subtitle, show me your glory. montre-moi ta gloire. Show me your glory. Montre-moi ta gloire. Sous un format The spirituel. glory of God spiritually. Nous avions évoqué la gloire de Dieu, We show the glory of God. de l'homme intérieur que Dieu veut que nous soyons. The person who God wants us to be. Bien-aimé, laisse-moi te dire, Let me to tell you, brother, aussi longtemps qu'okondimate olimo, until you not disappear, aussi longtemps qu'okondimate okoma mungwa, until you accept to be like salt, okovivre gloire na yo te. you never see the glory of God. Développe l'esprit de disparaître. You need to develop the spirit of disappearance. Ntango kolimwa misala na yo ekolobela yo. When you disappear, your word will speak for you. Na pokwa lelo la gloire que nous allons évoquer, And this evening, the glory we want to call c'est la gloire que le monde veut. is the glory that the world wants to see. Aujourd'hui, je vais parler de la gloire que le monde verra au-dedans de toi. Today, I want to speak about the glory that the world wants to see in you. Amen, amen. Amen. Je vais toujours rester dans Exode 33, 18 à I'm going 23. to stay in Exodus 33:18. Je vais demander à notre prophète Passion, I will call to Prophet Passion. s'il a sa Bible, If he got his Exodus 33:18, God be glorified, may be seated. hier nous avons développé ce sujet. Today we have developed this subject. Je ne veux pas que tu Yesterday. puisses me tenir rigueur. I don't want to be angry at me. Je ne vais pas vraiment rentrer encore en arrière. I don't want to go back again. Mais j'aimerais bien maintenant parler aujourd'hui I would like to speak today de cette gloire que Moïse voulait voir, the glory that Moses wanted to see, mais que Jésus-Christ a déposé en toi. but Jesus has put inside of you. Cette gloire que Moïse n'avait pas peut-être vécue, The glory that maybe Moses could not live, mais que Jésus-Christ a imposé dans ta vie. but Jesus has put in you. Bien-aimé, nous avions dit que Kabod signifie la gloire de Dieu. We say about the glory of God. La gloire de Dieu doit se faire vivre The glory of God needs to be lived dans la richesse, in wealth,
avec les fruits de l'esprit, with the fruit of the Spirit, avec une vie d'honneur, with the life of honor, avec une vie glorieuse, with the glorious life, avec une vie de splendeur. in a glorious people that are crying to my those are the witches. Na pokwa lelo banguna bakolela te. And this evening your enemy won't cry. Bando kota Facebook na yona bakombo lokuta. They will go on Facebook on a fake Parce que name. Nzambe a commis sa vie na yo une vie de splendeur. Because Jesus gonna change your Parce que Nzambe a life. commis sa vie na yo une vie de noblesse. Because God wants to change your life. Et j'aime toujours ne pas donner trop de versets. Je n'aime pas donner trop de versets. I don't want to give too much verses. Parce que Nzambe na ote a comme ça yo Bible banguna na yo. Because God gonna make you a Bible for your enemy. Haite so muto yo kinga. Is someone heard me? Nzambe na ote a comme ça yo Bible. The God Na that preaches kanya banguna na He's yo. gonna make you a Bible amongst your enemies. Bien aimé. Brethren, Et so ça la jeune molingi to ça jeune. we don't have to fast. Pia ke betio. You are broke. Eliete. You didn't eat. Olina ça la jeune. You want to fast. Laisse-moi te dire. Let me tell you. Toi tu ne vivras plus par option mais par choix. You never live by option but by choice. Pourquoi tu as internet? Oh c'est la minuit. Just for the internet. Dire comme 1 giga. You are waiting for midnight. Non. No. Nous sommes le fils de l'alliance. We are the children of covenant. Pas l'alliance de Sion, The children of mais Zion. l'alliance de Golgotha. The covenant of Dieu God. le Américain, amen. What On is that? ouvre l'ascension. You just go out. Yakabashike. Tala. Bien aimé. Brethren, To solo. let's talk again. Let's talk a little Vie bit. et kitoko. Life is very good. Bako sayote. Nobody shall lie to you. Mukola kenemba liboso na waterfront. The first day I went to Waterfront. Parce que c'est la première fois que ma femme vient à Cape Town. It's the first time that my wife is in Il faut Cape na Town. stressa yeke waterfront za kitoko. People are thinking that Waterfront is wonderful. Bien aimé. Mbongo ebosa sa kolia. Money can take you to eat. Soki frigo za kotonda na bosa na olia. When your fridge is it's full, you forget about Mais food. soki eza vide. When it's empty, Osa masumu. you will sin. Bien aimé. Brethren, Ta vie doit être remplie de l'approvisionnement du ciel. your life should be full of provision. Yango mona kamuto mbongo o voyager na kilote na polo. Don't you see someone, the old person Dire working papa, Congolais ko bete no costume. Congolese who wear a suit. Na ozonga na tenali. Yo ka fier. Amen. Papa lo bango na anglais. Okay. Alati costume a fier. It's C'est wearing comme a une immigration. You go to immigration. Tenali dina. He has no right paper. No Na mona passport. muto ala ba milliard. You see a husband full of money. Kilote na tablette. He's wearing a shirt and a tablet. Bato ba o benga yo pauvre. Ebi kati na yo. Those who are calling poor, they don't know Yo what to say. kati na yo za rempli na provision no. The feast full of Yo mena ba amen ya bien maman. amen. Lelo nazokota na dimension ya gloire au Get up and go to the dimension of glory that the world will see. Je ne privilégie pas l'argent dans ta vie. I'm not Mais tu looking at as your la money. nature de l'argent depuis la création. You have the nature of money on earth. Moi qui te prêche, Me, I'm na passé preaching you. 2 ans zakana banyongo. I spent 2 years with debt. Au défi out. You borrow here. Tellement que la futak. They know I always pay. Au footibé. I borrow A, Comme I le pay pays B. comme OK passé. When B doesn't give, I go to Bien C. aimé, ce Brethren, soir, this ces evening, choses doivent terminer dans those nos vies. things should stop. Et qu'on va changer l'amba de lundi à dimanche. You'll be changing clothes from Monday to Sunday. Ce n'est pas un péché. That's not a sin. Yo mona ba maneka moni mingi na Cape Town ma vitrine. You see all those people in the windows. Comme si na moi na maneka kitoko ko. Just make you one become Changer a l'un parce que tu It traverses. doesn't que tu matter vis. which sufferance that you have in your life. Ce n'est pas une punition, It's not a punishment. c'est une formation. It's a formation. Parce que Dieu devait arriver à ta destinée Because God wants you to The go to gloire. destiny to the glory. étant mature. Be mature. Et comme un ambon lokomi aime. You have money but you aim yourself. Okomi milliardaire mokomi lokola yondo zo servir. You are a millionaire, you become like a servant. Bien aimé. La Brethren, gloire dont Moïse voulait voir. the glory that Moses wanted to see. L'Éternel nous a révélé cela en Jésus. The Lord has someone take. Also crying about your career, your musical career. You're like, I'm singing. Tu plairais pour ta carrière. I've been writing songs. I'm not making it. J'ai écrit beaucoup de chansons. I've seen you singing in a big festival. Je t'ai vu chanter dans un grand And God festival. connecting you to a big producer in the world. Et Dieu te connecte avec un grand producteur. Father God, you are an international musician. You're gonna bless nations. Yakaheshe. Leave it now, leave it now, leave it now. Be connected. Among the bigger. Yabareke.
Oh, Father God, 2020, South Africa will be talking about you. South Africa, Alfred va parler I'm de toi. saying 2020, you are living your apogees. Amen. Receive it and live it. Olobi amen et salamelio. Amen. Bien-aimé, Brethren, moi qui te prêche, me, I'm preaching you. je ne marche pas. I couldn't walk. On m'a imposé d'être un petit coca. They asked me to be a small boy. Le monde peut t'imposer The world can d'être impose. stationné. Mais je te demande une chose ce soir. I want to ask you something this Même evening. si ton corps est sur place, Even if your body is here, fais un effort que ton esprit ne reste pas sur place. just try to move your spirit higher. Qu'on se contente la foufou ya iwibable You're physique. going to speak for the glory of God that you're going to touch. Joseph fait un rêve. Joseph got a dream. Le rêve qu'il commet, The error that he au lieu made, qu'il raconte à son père lui-même le rêve, instead of speaking to his father, il dit les rêves devant ce frère. he went and tell the story to his brothers. Nous avons fait, nous tous, ces erreurs. We have made errors. Des fois, on a mis qu'il y ait. And sometimes I need to on go overseas. Laisse-moi te dire, Let me tell you, ton Mikili, ce n'est pas seulement les États-Unis, your overseas is not only ce n'est pas USA. seulement le Canada. It's not only La Canada. Bible me dit, The Bible là où says, les plantes de tes pieds fous where you put your feet, possèdent et prend cette terre you possess en that possession. land. I possess the land. Ceux qui Afrique d'ici, des bélés échoué au If South Kochoué. Africa people failed, but Ceux you qui not Afrique failed, d'ici, Batouillon sont échoués. If Parce que everybody toi, failed tu here, as l'alliance de Jésus. because you have the covenant of Tu ne vas Jesus, pas échouer. you will not fail. Il y a un bon tiré même ça. Let me tell you, Et Rehoboth est salama na makasi ya papa colère. Rehoboth is not by the power of Pastor Lokola Colin, esalama na makasi ya molimo na nzambe. because the Holy Spirit of Même God, ye moko akobunisa Rehoboth te. even himself cannot change the robot, Parce que c'est une promesse que Dieu a imposée en lui. because the promise that was inside of him. Mama na ngai, papa na ngai. Let me tell you, Mobali wa bali yo. the husband who married you, Mwasi yo obali. the wife that you are married to, Akitisa kondima na yo na kati ya rêve ya vie na yo te. let him not put you down from your dream. Nayebisaka Nzambe I always tell God, ntango nabali sika. when I was married, newly On habitait married, dans un petit cottage avec ma femme. I was staying in the small room. On a fait une prière. We had a prayer. Je demandais à Dieu, après ce cottage Nzambe, I asked to God, fais-moi grâce navanda na ba chambre te. God, I don't want to live in Bien aimé, the rooms. yaka moko ebetanga na 2010. I was broke 2010. Nabosani alliance na sala na Nzambe. I even forgot the covenant with God. Souffrance et kobosanisa identité na yo. Sufferance become like my second identity. Les lois de ce monde peuvent te faire oublier The law of this world can make you la forget nature de ta vie. the nature of your life. Quand tu regardes un proverbe, When you check in la Bible Proverbs, nous dit nous sommes comme des jeunes lions. the Bible say we are like a young lions. Okobosana comme impuku. You forget to become Même si a madame goat. degré en piaka oyo, I say, God, the way I'm broke, tozo na chambre. let's go back again to the room. Elle m'a rappelé, elle m'a dit, And God remind Okosaka me. Nzambe kovandaka na chambre. So you say we never stay in the room. Bien aimé, Brethren, pembeni na yo développer alliance akovanda ba Mardoché na saki bino lobi. we need to develop the alliance where we need to see my daughter next to Tambolaka you. na ba Naomi. We need to work with Naomi. Omona osomi sule asika moninga kobeta ko kara. When you see you buy a new shoes, your friend become angry. Nga na yebi na tango rentrée scolaire. When I So said olaki that, ba ketch bo lula. go back to school. Ketch na yo bien. You say this one is very nice. Ya yo pe bien. Mais This quand one is tu vois nice. un ami qui est à côté de toi, When you see a friend next to on ma you, soulier ya Givenchy. even if you buy All Star, On la ta Nike abeti kara. even if you wear Nike, he's angry. Evela kani. What is that? Ya ya okondi hein. You say you are losing weight. Jour mo na tuni mo sanga ya ngona na vadana konda. One day I asked my wife, I always Comment lose faire weight. evela kaso kutana révérend kondi. Why when I see this brother, I always say I lose weight? Munene une fois te. I say I never been in fight. Évite de vivre avec des gens qui t'amènent dans le doute. You should avoid people who are putting you to doubt. Évite de vivre avec les gens qui peuvent arrêter tes rêves. Avoid people that want to stop your dreams. Ah, ya na stature voyager jamais. I say you never travel. Nangundo za musala te. Ça, ce sont les lois établies par le monde. Those are the law of this world. Mais le Jésus qui est en nous, But Jesus in us, c'est le Jésus des choses impossibles. Jesus who make things impossible. Parce que c'est un Dieu des choses certaines. Because he makes choice certainly. Ce soir, This evening, c'est que Moïse demandait. whatever Moses was asking for, Qui a déjà imposé ça en toi par le Saint-Esprit. God has put in you by the Holy Spirit. Maintenant, qu'est-ce qui fait que tu ne vis pas ce que le Saint-Esprit veut? Why don't you live according to the Holy Spirit? Just check your friends around you. Camarades, on a qu'à foufou. Your friends that wake up just DSTV, mon frère. DSTV, soccer. Ce qu'on dit là-bas, là, siko, If I ever say no, this husband, pendant que je vais te révéler une chose, I'm going to reveal something. le bonheur dans la vie d'un homme
The goodness in somebody's c'est caché life, dans sa femme. it's in the wife. Parce que la Bible dit, Because the Bible celui says, qui trouve une bonne femme, we will find a trouve le good one. bonheur. Let's find something Maman good. n'a pas tu es le bonheur de ton mari en nom de Mama Jésus. from Robert, you are goodness for your husband. Mon frère, ta femme n'est pas vilaine. Your husband is not stupid. Yonde au sale dienti. It's you don't know how to look La after her. Bible me dit ceci. The Bible says, L'homme a été créé pour la gloire de Dieu. the husband has been created to the glory Et of la God. femme pour la gloire de But l'homme. the wife for the husband of the man. Je ne sais pas si tu as écouté. Is someone help me? Moi, si on comprendre, tété. No, I don't understand my wife. No. Ça là est. You must work on her. Pesa ça que moi argent de poche à moquer. Just give her 10 rent. Et ça vous foutika, so foutika rent et le ngami. If you pay rent, you are very angry. Amen, amen. Amen. Ah non, qui amen. Amen. Bien aimé, Brother. vivons la grandeur dans notre vie quotidienne. Let me told you yesterday. Recherche l'intérêt de Dieu. Seek the interest of God. Nalingi voiture. I want a car. Voiture n'est comme ça qui est parqué au na vitesse. The car is going to be driving just Mouton sauté. to scare people. They want to see that it's you. Les voitures sont tellement petites à la grandeur de ton Dieu. Cars are very small than the glory of God. Lula pe sepela kolata moninga po yo pe lodo la tabia. You need to appreciate other people the way they were because Ton tomorrow problème, tu ne market. veux pas accepter la gloire de l'autre. The problem is not what to agree the glory of somebody else. Moi qui te prêche, Me, I'm preaching you. n'avant la facilité koloba I love you na basi na mibali kondema. It's easy for me to say I love you, may God bless you. I love you. I love you. Ok, Pastor. mon gars, ah, mon frère, I love you. That's So my much. brother, I love you. Naba mama, I love you. Naba bébé, I love Even you. the children, I love you. Mais si quoi, I love you na biso ya église, échange, comment mibale? I love you in the church. It's like it means Il two. faut préciser, I love you in the name of If I Jesus. say I love you in the name of Jesus, Parce que like somebody that I love, Zaché. Zacchaeus. Ne regarde pas ce que tu as fait. Don't check what you did. Invite le salut dans ta vie. You should to call Pour que salvation in life, l'Éternel multiplie tes revenus. so that God puts multiply Toi, ton problème, your problem. tu n'invites les gens que chez toi, quand ils sont mis télé à 42 pouces. You only call people at your place when you buy a big Wana TV. ozio invité ndeko. Tous les ensemble So, quoi. let's go share together. Na yena ndako no tala tela And then munene. there's a big TV. Tala kit. There's a chair, a new couch. Koko ogana ki bet exchange. Sorry. Aya ki bet exchange. J'ai à l'auto. Oh, I want to pay a bet. Tango ale moi 10 000 rand. When you Soli. pay, then you go buy Invité na that. ndako. Call people in the house. Mais quand il s'agit d'aider quelqu'un en coulisses, on When le it's for fait. you to help people, you don't do that. Bien aimé, la gloire dont je vais parler ce soir, The glory I'm speaking this evening c'est la gloire qui se vit, is the glory that can live. mais qui bénit. The glory that bless. J'avais dit hier, I said yesterday, une gloire qui n'a pas la compassion est une fausse gloire. glory without compassion you cannot support. Quand je regarde Joseph, When I look at Joseph, ses frères qu'il avait jetés, his brother threw him. ils se sont retrouvés en famine en Israël. There was anger in Écoute, Israel. ils étaient obligés de partir chercher They were obliged to go de quoi manger en Égypte. look for food in Egypt. Laisse-moi te dire, Let me tell you, Dieu fera en sorte que ceux-là qui t'ont combattu, brother, God will make so those people deviennent fight serviteurs. to come and become Na a servant. poko lelo bato babundisa yo bakokoma This basali na is yo. your name will be serving you. Bato babwaka na libulu People that throw in the pit, bakokoma mamarche pied na yo. come and work. Je vois les frères de Joseph I see the brother of Joseph. quitter où? Is Leur père, Jacob. They left Jacob. Ils arrivent en Égypte. They reached Egypt. Bien aimé, Brethren, laisse-moi te révéler une chose. let me reveal you something. Et ils avaient oublié Joseph. They forgot about Joseph. Mais tant que Joseph atali bango, And when Joseph saw them amoni keza bandeko babwakanga. and realized this is the brother throw him in the pit, Banguna na yo bakoya minene te me bakobosana na gloire. your enemy will forget about you. Tellement Joseph akomaki boga. Then he was Aya munene. good looking handsome man. Tentire échangée. The body changed Bona bandeko babwaka yo. because of the brother throw him away. C'était dit ça c'est quelqu'un d'autre, c'est un parent. This is somebody else. Parce que quand Dieu te lève, When God lifts you up, il va te changer l'identité. he changed your identity. Et Joseph était devenu gouverneur. And Joseph became a governor. Bien aimé, Brethren, j'ai aimé une chose dans cette vie de I love Joseph. something in that life of Joseph. Quand Joseph a compris When Joseph understood que c'était les gens qu'il avait vendus, that those are the wisdom, Joseph voulait voir si ses frères ont changé. Joseph wanted to see if his brother were changed. Azu akangi frère moko. He just kept one. Ayebisi bango, papa na bino aza wapi? Where is your father?
papa na biso azali tokolaka 12 moko Oh, the father is akufa there somewhere. banguna na yo bakanisi okufa Your enemy thought maybe you were dead. bakosituka yo nde okomi na clé ya lipamboli na bango Now be astonished you become the key of poko the lelo glory. nzambe akokomisa yo joseph And this na is nsi ya the banguna na God yo of Joseph from your enemies. bien aimé Brethren, akangi frère ayesi bango po He kept natika one brother. ndeko bokende mpe kozwa benjamin mwana bino suka go fetch the last born. soki aye If he comes here, nde natiki frère na bino then I'll release this brother. bien aimé Brethren, quand Dieu veut te bénir when God wants to bless you, akobetisa baennemi na autour na miso na yo lokola papier He will make your enemy like papers. c'est pourquoi la Bible dit That's what the Bible says. gardez silence You should keep quiet. je combattrai pour vous I will fight for you. le problème avec nous l'église The problem is on n'aime past pas le church. silence Instead of keeping quiet, ova na jeune à 4 jours you are fasting for 4 days. eza moto ya nyongo zele na bima You are telling your people that you owe that Soki na let me come out bili. from my fast. comment tu es en train de détruire How can you destroy ta vie de sanctification à cause ya nyongo the life of sanctification because of debt? tina vana na mobali na kaka mpona bana No, I'm staying with my husband because I'm married to him. mpona bana Because of children, sorry. bolingo ezaka mpona bana te You are not there because of children. bolingo ezaka mpona bino moko It's because of yourself. amen amen Amen. parce que Jésus ne nous a pas aimés pour les enfants Jesus did not love because of children. Jésus-Christ nous a aimés comme époux et nous l'épouse Jesus has loved us because of wives. c'est pourquoi beaucoup de couples doivent vivre miracle te That's why most of us don't live nzambe miracle. aobanga mpe sosamelere nde okima mwasi no God was if I yo was to run away. nzambe Hey. dati nakosi baseve Oh, that I'm putting CVs. dati soki kaka mosala ezomi ya 10 000 rand If you get a job for 10,000 rand, azwi révélation mwasi oyo naza ndoki you go to Revelation, this wife is a witch. pendant que la Bible dit ne néglige pas la femme de ta jeunesse The Bible says you should not neglect ce soir the wife of your dans youth. ta gloire This evening in your tu glory, vivras la noblesse you live wealth. ce soir This dans evening, la gloire tes ennemis in front vont of the venir enemies, devant toi comme Joseph they will s'agenouille come and kneel in front of you. et le frère de Joseph babengaki ye And the brother Seigneur of Joseph, they call Lord. bakobenga yo nzambe They'll call you Lord. parce que l'éternel te fera un Dieu devant tes ennemis Because God will make you God in front of your enemies. Amen, amen. Amen. bien aimé Brethren, laisse-moi te révéler une chose let me reveal you something. quand le païen sort l'argent toi tu sors la parole basekaka biso When you see people of this world, you preach them, they laugh at us. Moïse devant Pharaon Moses in front of si Pharaoh. banyoka yo babwake komi nyoka When they put a bad, yo il faut omela banguna na yo you need to squeeze all your enemies. kaka na bandoto te Not only by dreams, même dans la vie réelle even in the real et life. ce soir And this evening, je suis en train de déclarer dans la vie de I'm quelqu'un here to declare somebody's life. fini les pleurs And all the cries. fini la petitesse And all the fini la médiocrité and all the poorness. fini la splendeur The life of glory. j'aime Jésus I love Jesus. quand je regarde le pasteur Atoms When I look at Pastor Atoms, natali banzembo ya oyo ya kala I look at all those old songs. natali l'homme de Dieu pasteur Atoms I lelo look at him today. on peut dire ça c'est Dieu We can say this is God. yo okoma bien You, instead of become good, okoma mabe you are going bad. otie bamaquillage otie bafond de You put all the makeups that's not suitable. okwani Why? motema na yo eza mbindo Because of your heart. la gloire que tu ne vis pas The glory c'est that parce you are que tu not ne sais living. pas pardonner Because you don't know how to forgive. Joseph a pardonné à ceux-là Joseph forgave qui l'avaient those jeté dans la fosse that throw him in the pit. Joseph a pleuré il a dit Joseph cried and said, ce n'était pas vous I was not crazy. c'était Dieu qui avait permis cela It was God who parce allowed que this. nisi etima mobosalanga If mbele they na do komi this, nzambe na Egypte te today I could bien aimé ozokoma nzambe na libota na yo You're gonna be bien aimé ozokoma nzambe na vie na yo You're gonna be God in bien your aimé life. ozokoma nzambe na libala na yo bien aimé ozokoma nzambe in the mighty name of The Jesus mighty name of Jesus. na vie na yo récréation kosila te okoseka mpo okotondwa In your life, you laugh and smile until you get tired. amen amen Amen. bien aimé Brethren, vis la gloire need to que le live the monde glory fait that the world will see. boya hôpital You should refuse to go to the hospital. boya césarienne Refuse C-section. natangi na bible I went in the Bible. genèse apocalypse From Genesis to Apocalypse, baabotaka na voix basse they always give birth normally, mais na naturally. bapays développés But in this country, to ya césarienne okomoleka voix basse people are always. Ça, ce sont les lois que le monde This is pose. the law of this world. laisse-moi te dire Let me tell you, la médecine soulage mais Rapha guérit ce soir This toute evening, maladie qui commençait à naître dans ton corps every est sickness en in our train de lives, disparaître it is appearing in Jesus' name.
N'acceptez pas les lois. Do not agree to this law. Vis la grâce dans la gloire. You need to live the glory, the grace in the glory. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, Brethren, n'est-ce qu'il ne lobby kolingaka mawa ya batute? you do not be happy when somebody is suffering. Lingaka mawa ya nzambe. You need to be Parce asking que for le the best of glory. Saint-Esprit, c'est le seul et vrai consolateur. Because the Holy Spirit is the only come and console us. Il est le Dieu qui change les choses. It's the God who changed everything. He changed cries to laughter. Le plus important, ce n'est pas seulement de prier. The most important is not Ce to n'est pas pray. seulement de jeûner. It's not to fast. C'est de se regarder au-dedans de tout. It's to see inside of you. Suis-je comme les pharisiens qui présentent la sainteté? Am I like Pharisees who want to Au-dedans de nous, on be est holy? noir. Au-dedans de nous, on est noir. Oh, inside of us is dark. L'Éternel m'a montré ce parking full de voitures. The Bible, God showed me there outside it was full of cars. L'Éternel m'a montré cette église comme un petit amphithéâtre. The Lord showed me it was full. Bien aimé. Et ça Brethren, m'a dit que nous avons salle là. Yes, Pour faire amen. l'évangélisation. there's a miracle that God will do for you. You want them to go and spread the gospel. Biso na ba année 90. In 1990, To balo que na labor ne ko prier te. we are not going to Laban to pray. To ke landa ba fille. We are going to look for girls. Na upen. Are you pale? To ke sambela te. We are not going to pray. Labor ne basi na ka propre. Laban's way it was very clean. Tango ke iko na basi o comme na When église. you get there to look for girls, Matin ba ndio changer. and the preaching is Na changing. kati ya bana ndako oyo. In the children here in this Batalika house, ndenge olataka. they will just see the way you Batalika wear ndenge olobaka. just the way you speak, Batalika ndenge oyembaka. just the way you sing. Baamba bandiko ya bango moko. The souls will be coming by Babandiko itself ya bango moko. They'll become À like cause de la us. splendeur de ta vie. because of the splendor of God in your life. Mais yo, But you, na Cape Town City, in Cape Town City, langage ya the pamba language, ekimisa bato ya mosika. people are running from me. I don't play. So nazongi nga. When I become myself, Oza na kati na Yesu. Ozonga yo suyo you ndenge. are in Jesus. How can you change yourself? Okomisa ngoku super guerrier na suki nani. You become a. Nous avons la nature du Saint-Esprit. We have the nature of the Holy Spirit. Yango na osenga na mama na papa. I'm asking father and mother. Tikete nzambe na nga salela nga lokola yo moko. Let it just Jesus make you like yourself. Toyokaki Joseph. Oui, Toyoka Joseph. Moïse. Mais Oui, tikete Moses. fille na yo. Et comme impactation na ba vie ya bato mosusu. Let your life cannot be. Quelqu'un te regarde maman apôtre. We call mama Ayoki apostle. histoire na yo. Doesn't know Atali vie na yo. It doesn't know Abandonne your la life. Don't come to church, Bien-aimé, brethren. laisse que la gloire que nous allons vivre dans notre vie Let the glory that you live in our ne va lives changer shall not change l'identité du ciel que nous avons. the identity of what we are. Amen, amen. Amen. Ce soir, This Ce evening, soir. this evening, l'Éternel est en train de changer la vie de quelqu'un. the Lord is changing somebody's life. L'Éternel est en train de bénir la vie de The quelqu'un. Lord is operating Pas à somebody's cause de moi. life, not because Et à of me, cause de Jésus-Christ dans ta vie. but because of Jesus in your life. Amen, amen. Amen. Je vais encore lire. I'm gonna read again. Je lis 1 Pierre, First Peter, chapitre 1, versets 22 à 23. First Peter 1. Ayant purifié vos âmes, You purify your en obéissant à la vérité pour avoir un amour fraternel et sincère. to obey and to obey the. Aimez-vous ardemment les uns les autres You need to love each other de tout votre cœur, from all your puisque heart, vous avez été régénérés, because you have been renewed, non par une semence corruptible, not because by corruption, mais par une semence incorruptible, by the seed that is par uncorruptible, la parole vivante et permanente de Dieu. from the word of God that is the life. Bien-aimés, Brethren, moi je vécu dans le Maghreb. I'm coming from Maghreb. Notre Dieu est amour. Our God Mais on dirait que qu'on a vu sont musulmans, ils appliquent l'amour plus que nous les chrétiens. is like our brother, a Muslim, they practice love Ça, more je than vous us. This is the truth. Dans la mosquée, When I went to the mosque, bazocha offrande, il y a pas pauvre. they put the offering for poor. Et puis, bon c'est renseigné. Offrande wana, And that offering, soko ye, when you come, ozwi mbongo yelo ozangi. you take what you need. Bazoka offrande na bachango ah. And that offering, if you may put it here, Muta ko offrande na rent na ye, someone will na take ya kolia. for rent, Aposane ke na zwi. grocery. You Muso forget souffrir. that somebody's going to take again. Mapamboli muso ezo te poani. Some blessing we Nous don't get it avons why? l'égocentrisme. Because we are selfish. Au moins nous connexion You get a connection. au kanyango na yo. You just keep it for yourself. So na bengi mutu musu ah. If I call an next person, Kufa. Pourquoi? it's gonna die. Why? L'amour fraternel n'existe pas. Because there's no love between us. Or la force de l'église, The strength of church eza tangu yo ozwi loboko no. is when you get, Opesinga. you give Tangu me. tokosimba na bien aimé. When you're gonna hold each other. Suivi et comme muke,
bolingo mati église etondi. We're gonna be rich all of. Simba montant moko na 2014 na bengi mwasi nanga. I touched money in 2014. I Na got mo my nje wife. bato ba mona nga. It's like people are looking at me. Nzamba ko peso lipambo liyo ko sekisela ngai au pluriel. God will bless you. Nzamba ko peso lipambo liyo ezo bangiso otambo. God will C'est bless you. ça le miracle que Dieu fera avec toi. That's how the miracle is gonna come to your life. Daddy, basakani nanga pas fiancé. Bon They ça are là qui playing j'ai with mis me. bon sakana. what did you do? Yo a dit bon sakana yo. Marche dans la crainte de Dieu. You need to walk in the fear of God. Bien-aimé, quand tu perds les secrets, When you go in the secret, tu perds les mystères. you lose everything in the mystery. Nzambe a travaillé bato bana mystère. God works Ne people that permets pas que ministry. les gens découvrent ton secret facilement. Do not allow people to know your secret. Bilobalo. Talking. Joseph a boit comme dans les boules. Joseph Mais was thrown regarde in the pit. le miracle que Ruth a vécu. The miracle that Ruth came, Elle a écouté les conseils d'une seule personne. she was listening to one advisor. Comment veux-tu qu'on puisse te prêcher? How do you want people to preach to you? Parce que dans cette église, la promesse est l'élargissement de nos vies. Because in this church, the promise is the enlargement of our Votre lives. pasteur craint Dieu. Our pastor J'ai fear écouté God. Djobu pour nous parler de la gloire. From Job to come and Qu'est-ce qui speak the retient ton glory. miracle? What is stopping your miracle? Bien-aimé, Brethren, ne sois pas ce que nous voyons. do not be what you Sois see ce que tu vis et ce que nous vivons avec toi Be what you dans live. la crainte de Dieu. and what you. Ta vie est en train de prendre une autre courbure. Your life is changing around. Bato bayebaki yo locataire. People that know you, you are renting. Baosi tukosombi ndako. They will just see you buy a Bato bayebaki yo house. célibataire. People they say you're single. Libala na encore Facebook live. They will just see on Facebook you are married. Libala eleka direct na Facebook. A marriage will come from Facebook. Baotuna, est-ce que They'll ask, est pas merveille? is it him? Ayete. Eza ye. What is him? Ayeko. Is him? Bien-aimé. Brethren, Bakokengela lipambo lino. they will come and check. Et comme le bango Bible. Papa Enoch. Papa Dieu Enoch. m'a dit hier, God showed me yesterday. il y a votre chaise qui est là. Yo oso mandaku na Cape Town. You buy a house in Cape Town. Papa. Papa. Yo oso mandaku na Cape You are Town. buying a house in Cape Town. Bato ba okam. People will Ya be moïse. astonished. Okoma bayer ya ndako kusomba ya yo. Le Dieu que nous prêchons, ce n'est pas un Dieu des choses utopiques. C'est un Dieu des choses réelles. Say, Bien-aimé. Brethren. Ni les hommes manqués yo sont maintenant en voiture. why don't you want to buy Ni a les hommes car? manqués yo. On va les vacances dans l'île Maurice. Tu vas sans visa. You can go for holiday. Île Maurice Holiday. sans visa. In Mauritius. Quel est moi sinon na vacances? You can go for holidays. Ngana kipaka biloko wana te. Basuki wana ya I don't care about those. Eza Hey. basuki ya bandoki. Bien. Kabelo. Lipambo lisoke ye. The blessing when it comes. Makambo yo finga. The thing that you are swearing, you are avoiding. Laisse-moi vous dire, moi-même qui vous prêche, Myself, il y a 15 ans, 20 ans. 15 years back, Pourquoi qu'on va dans hôtel un homme de Dieu? when I'm staying in a hotel, Bien aimé, biso mo ko voyager, when you travel, ou en hôtel. you are staying in a hotel. Quand tu n'as pas encore eu ce que l'autre a. When you don't have what the neighbor has, Comment tuba na noté. you'll be talking Oyebite. because you don't know. Bien aimé, Brethren, lipamboli. the blessing of Oba God. nokota na McDonald's bana, nzale silio. You go in the McDonald's, you are not hungry Tellement ba iwalete lekio. because you know you have eaten Comment everything. bosso no lia. C'est pourquoi je te demande. That's why I'm Marche asking you. avec des gens qui pensent grand. Work with people that Marche think avec des great. gens qui réfléchissent dans les hauteurs. That you go Les gens qui high. sont à la montagne. People that Vive want la them. terre. Toi tu es un aigle. Olobi antenne zo salamela yo. Pray, Mon frère, brethren, muke. step by step. Ngana ki para téléphone te. Now, I don't care about Ba beza phones. marque de la bête. They say it's for the devil. Biso nyonso leo to comme nani. All of us, we have phones. Na ba page ya église na biso na Facebook. Our page on Facebook. Soki bango ba sala ngo pona masumu. If they are Yo doing ko sala ngo sins. po epambola. We're going to do it to bless. Mon frère, ma soeur, My brother and sister, vivons dans les hauteurs. let's live in the higher places. Fin du mois comme sambia. At the end of the month, you are praying. Why? Ba les 10 aujourd'hui normal. But on the 10th, you Ba become les normal. 25 On okoma the prier. 25th, you are praying again. Tala, vie na biso comme automatisme. Our life is going to change Yo automatically. ko vivre vie mécanique te. You will not live mechanical. Moni voiture automatique. You know the car when you drive automatic car. Et dans la chose au kumba. When you drive, Soko accélérer ok non. if you just Soko pay te pressure, frère. going, Mais just mécanique. stop. Okota na 5e, You go 4e. first. Vie na yo zo longo ya mécanisme. Et zo comme automatisme au nom de Jésus. His name. Offrande na yo nano le 4 grande te.
Your offering will never go beyond 10 rand. Laisse-moi te révéler une chose. Let me tell you one thing. Quand tu veux la gloire financière, If you want the glory financially, ça vient par tes offrandes. it comes from Ça, offerings. je ne vous cache pas. I'm not hiding from you. Nga naota yo For you, nauta na SSC bandeko. Toofangisa se yo na nzambe na mokili. we are changing from God and the Papa, world. nabalaki na moi $5 nanga. I had $5 in my pocket. Na moi nouveau Zaïre à droite. And Zahil Banzembo mishonye petit mingi. Yeah, Nabaki changer singing. intercession na chorale. was singing in church. Na komi liboso ya panier. I was in front of the Nafali basket. confusion. I was confused. Pour mituna na tiaki ba Zaïre. I put the friends here. Comme eza dollar. This is a US dollar. Jamais dollar. Dollar cannot be here. Zaïre eza koto. What is here? Nazwa $5. I put $5. Yahweh ya People are singing, dancing. na obloka mbongo $5 efungwama I'm putting the $5 in the basket. bandeko siko na mituna bazotindika basi Asking myself, people are going nazonga na kiti na ofanda and still the check, and they check the basket. si Dieu veut te dépouiller If God wants to take from you, ako imposer ba maladi na vie na He's going to put diseases in your life. ako imposer ba problème It can send okomo si problems in mbongo life. esa lelo kote You touch mine, your money disappear. mais dans les offrandes But when you give il offering, y a l'attraction de bénédictions financières there's attraction of change même blessing. ta manière d'offrir à Dieu. You need to change the way you are offering to Eza na God. bato mikatela mondelo nakopesa jamais au-dessus ya kamar People say, I will never go, I will never pay. moto about this." azotia offrande à 50 francs People are giving 5 rand, 50 francs na kili 50 cents in South Africa. omona moto azoya na offrande awa Someone's bringing offerings, azotia offrande à 5 rand 5 rand. mais internet na ya chaque jour The internet got data bundles mégabyte à 20 rand for 20 rand. mais tu es en train d'attendre de vivre les capotes prophétiques And you want God to bless you. mon frère l'homme ne récolte que ce qu'il sème You can only sow what you change see. ta manière d'offrir You need to change the way you're offering. change ta manière You need to change de bénir même la maison de l'homme de Dieu the way you bless. Soir. We want to touch Samuels. nous voulons toucher des Isaac ce We soir want to touch Isaac. lipamboli nekofana ya Isaac The blessing of I au just nom go de down Jésus in Jesus' name. Bien-aimé. Brethren, change ta manière de vivre change the way you're même living. quand tu n'as pas d'argent habille-toi bien parfume-toi Even if you don't have, you need to wear nice. Put soki perfume. piake beti yo okomi mutu wa mawa When you are broke, you become sad. omona po repasser pantalon te wana Si, besoin don't even iron batiaka yo nini Pastor mon say, frère brother, le pasteur peut prier pour toi Pastor can pray for you. le pasteur peut déclarer sur toi Pastor can mais declare for si you. toi-même tu ne mets pas la foi de ses conduits sur toi If yourself cannot Tu ne vas rien practice vivre. faith, nothing's going to happen. la foi Faith. est agissante selon celui qui l'applique Act according to how you handle it. mais yo okoma kozwa You are basali ya taking- nzambe lokola baninga na yo Servant of God like your friends. yo okoma kozwa makambo ya nzambe on dirait échec You take things of God like moko ya a répétition If you come to c'est the lui qui rasta. fait l'œuvre de Dieu avec négligence The one who is serving God tu in ne peux pas vivre negligence. la gloire You never leave the glory of God. parce que Jésus nous a rachetés Because Jesus par has redeemed l'esprit us du sang from his blood. il ne le fera plus deux fois You never do it twice. comment olingi okende lola nano okumbelinga amerte How can you go in heaven? You never drive a comment car. olingi okende lola How can you nano go to osombelinga heaven? ndako te You never bought a car. comment olingi bakunda yo Can they bear oyo you? balele baolela deux choses Instead of crying, they are baolela okufi you are dead motiki banyongo and you left so much debt. eza na matanga esalema bato When baolela kaka people motu te at the burial, people are baolela crying. baproblème People are crying the problem Bien-aimé, that's yo left fi na here. yo Your life. ekokoma vie ya abondance If you have avant même okoma abundance koko before you are old, vie na yo ezokoma vie ya miracle your life can be avant like a même miracle. koloba Before even you speak, ozoreflete basolution you're gonna see reflect solutions au nom de Jésus in Jesus' name. bien-aimé Brethren, changeons notre manière de penser de vivre let's change the way you are changeons thinking. notre environnement Let's change your environment. développons la grandeur même quand on n'est pas encore dans l'accomplissement Let's live the greatness even if it is not accomplished. cherchez-moi Seek même me, dans les jours du malheur even though parce que je you're suis votre suffering, rédempteur because I'm je your me Redeemer. lèverai le dernier I will stand bien-aimé ce last soir this evening. je suis en train de terminer I'm here. I'm gonna finish nana now. besoin I need somebody. banda kodesine vie na yo esalema mpe bongoko Start to change your life. You need to draw your life. dadi Daddy. obike naloti bana baolia misu na butu seke bademon I see children eating meat. la man The devil. ezalaki ni papa What was man? men Man. it was not the meat It was meat. tika bana baloti baolia bamburger Let children eating beggars. seke nde baloti misu niki ndoki mon No, you're dreaming eating ça c'est meat. la pauvreté That's poverty.
naloti na opumbo ona I dream I'm flying like a witch. basolaka nini And the angels are vina flying. yezo opumbo na Your kombo na life is Yesu going to fly in Jesus' name. bandoto nizokuna ozolia misuni Your dream is you are eating ozolia beggars. bambuke You are eating beggars. ozo na Cape Town me bandoto kaka o naloti You na are in Cape Town, kalamu you are dreaming. na kalamu You are in DRC. bien aimé Brother, lota na nozata na New York lokola film edi mais you need to dream like you are in New York at least. Daddy, na l'autre une statue de la liberté. Tu sais pourquoi? No, I dream about the Dieu status. ne fera que réalité de ta vie. God will make a reality for your life the way you are living. Ngai nyonso na ndako rêver na ndozo na mwa. Whatever I was dreaming that I'm singing Yo so today. rêver nini? What are you dreaming? Na moni tona concert moko boy. Na scène de concert. Banzembo aka. And those old songs, Banzembo changea bien aimé. things have changed. Il faut pas le donner information. They must put you on the news. Il faut pas le donner na Facebook mobile. They must see you on Facebook. Vie na il faut comme vie à balak. Your life should. Et va bana moko bazo benga ba ujana. There are some people call them Kuchana. Na l'autre Kinshasa. I'm coming from Kin. Ces enfants sont en train de marcher à moitié nus. Those children are walking like half naked. Balata kelo côté. They don't wear anything. Toutes les rues à Kin. Appelez vos Everywhere. frères. Call people in Kin. Beaucoup d'hommes mariés Many people that sont are en train married, de faire des aventures avec ces enfants they are following with those children. pendant que leurs femmes sont belles à la maison. Because they are women, but they are women that Maman, are beautiful at na home. kati ya ndako ozalaka sexy pour la In mobali. your house, you don't wear sexy wife. Akosa yo te, They should not lie to you. zala propre, You need to be clean. komitikaka te. Don't just neglect yourself. À la maison, dans la chambre, sois propre et sexy. At home in the room should be sexy and clean. Les hommes aiment voir ce qui brille. Men, they want Et toi, tu es to son shine. bonheur. Tu dois briller dans le secret dans sa maison. You are the good that need to shine. Ayons l'habitude de donner des éloges à nos femmes. You need to have habit to Ah, congratulate ma our femme, wife. tu es belle. No, you are beautiful. La femme là représente l'église que nous sommes. And that wife represents the church that we are. Toi aussi, maman, You, mother, pour vivre la gloire, for you to live the glory, développe d'être soumise au mari. you need to be obedient to your wife, to your Et ça husband. là-bas, si on peut faire éloge, réponse aux yeux comme sous question. When you ask the wife, she will ask you another question. Chéro, Miki Toko, hein? Oh, Yo, she, yo, you're moi, beautiful. So what do you say? mais les autres besoin de répondre. Aux autres parents sous question. I'm just complimenting you. Give me the answer. A question. Je vous dis, I'm telling you. bébé Olambi, Talakuna. Baby, did you cook? I just go check there. Olambi, I just asked, did you cook? chérie, Say, Sherry, soumission est limoué. baby, there's Mais no la carte à more Mangomba, salvation. daddy, mon frère, ma soeur. In church, you are praying, you're praying. Je suis ton daddy à l'église, mais à la maison, your daddy. ton mari c'est un Dieu pour toi, ma soeur. At your house, your husband is a À la God for you. maison, ton At mari your c'est house, le Dieu que Dieu, c'est le Dieu que Dieu t'a imposé dans ta vie. your husband is the God that God Yango put in your moni ba life. maman, bozo na l'église, ba papa bazo l'église. Today, mother, you're coming to church, your husband doesn't come to Tellement church. bozo stressé bango na ndako. Because you're stressing them at home. Ah mais tout yango pasteur na nati ya kabino ni I ponga say, I na. don't know what your pastor is preaching you. Quand vous perdez la soumission dans la maison, When you lose submission, la gloire disparaît dans the le glory foyer. disappears in the house. Pour vivre la gloire dans la famille, For you to live the glory in the il faut house, que l'homme manifeste l'amour pour sa the femme. husband needs to manifest the Il love faut for que his la wife. femme The wife développe la soumission au mari. need to develop submission for L'église the na husband. biso ekotonda sans forcer. In our church, you're going to be full without struggling. Papa, alingi masanga yo ngai You always na think- respectaka ye te. Mama, Mother. kana masanga wana. That Beta alcohol, mabolongo na se. just go kneel down. Simba yango sa nzambe. Just Ekomela ye développer poison Take atika. a, let it be sour. Il n'y a que la prière Not only qui by fait descendre la prayer gloire de Dieu. can bring the glory of God. Maloba na yo mbeli mbeli te kata kata. No, your word does just take cut off. Vida. Whenever you're standing, just look at your life. Qu'est-ce qui fait que depuis on kosenga mutu kezo yati? What makes me not get the car since I'm Qu'est-ce qui fait praying? que depuis on senga ta poto oyo ezo Since yati? you are praying to go Qu'est-ce qui fait que overseas. depuis on senga obote ezo yati? Why the reason you don't go to overseas? Nzamba na besoin de changer dimension le sambo. God wants you to change the dimension of prayer. Kosenga lipamboli na yo te posala banguna Don't passe. ask your blessing to Mais lipamboli na yo other pe people. koma source ya bénédiction pour na même ba paye ba changer. Your blessing should be the source of blessing for even the people to change. Na kombo na In Yesu. Jesus' name. Nous allons faire une prière prophétique encore ce soir. We're going to do a prophetic prayer. L'Éternel est en train de localiser des gens qui seront accomplis ce soir. God's going to touch people that will be accomplished today. Nakola na maboko ya Jésus. Na yekola na kelasi na yo. Lisongi moko yo bapesi. Eza se yo moli. Est-ce que maman Milka est là?
parmi les temps africains de cette décennie qui vont marquer l'histoire pour fils de là. Tu verras les signes. Tu verras les signes à partir de cette année. Je vais rester. Oh, c'est ton bébé. Sois concentré mon bébé. Je suis en train de te voir le milieu des blancs. On va être ça. Non, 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 non. Oh, c'est faire à Dieu. C'est faire les choix de Dieu. Je suis en train de te voir le milieu des blancs. Dieu vous offre ça dans la porte. Mon Dieu, mon roi. Mon Dieu, mon roi. Je suis en train de te connecter au sacerdoce royal. Comme Joseph à l'Égypte. Au nom de Jésus, domine plus de l'étranger. Domine plus de blanc. Au nom de Jésus. Tu es trop faible. Humilité dans le foutayo. Humilité dans le foutayo. Humilité dans le foutayo. Tu es un grand cœur. Oh Yahweh. Comme Joseph. Importe lui dans sa famille. Dieu est en train de venir me donner une portion. Tu as tellement besoin de beaucoup de choses à la fois. Mais tu ne sais pas ce que tu veux. Dieu est en train de dire qu'on a quelque chose pour toi. Nous sommes ces bons enfants. Mais laisse-moi ferme les yeux. Tu vas sentir un mouvement dans le corps. Yahweh, il dit ça monte. Yahweh, il dit ça monte. Yahweh, il dit ça monte. Il dit ça monte. Il dit ça monte. Il dit ça monte. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Fire. Oh, the Holy Spirit. Je te voyais en train de dire beaucoup de projets. Mais dans mon pays, vous parlez du Canada. Dans mon pays, vous sommes à Congo. Nous sommes un partenaire. Je t'ai fait écrire beaucoup de choses. Nous devons ne pas qu'à vous le faire. Mon papa, si nous avons quitté les Congo pour l'Afrique du Sud, toi tu vas les faire passer au Congo comme un roi. La zone où on a dressé un tapis rouge, aux autres on n'a pas partenaire à la présidence. Mon frère, on n'est pas pour ça que ça va partir. La trousse ne va te payer. Yahweh, Yahweh, Yahweh Salam, les soins de l'homme qui va se passer dans notre pas. Oh, je perds les gens parce que Dieu va tout à faire. Elle était mécanique. Oh, Jésus, fire! C'est Holy fire!
la vie que je n'ai pas vivre. L'Éternel m'a montré, parce que je raconte son repos pour l'amour. L'amour, je ne suis pas là, il y a un mot. C'est comme si dans ta vie tu ne vis que du blanc, c'est-à-dire tu peux tout faire, mais résultat la sous les autres pendant que je me réchis. Dieu m'a dit d'être dit, Dieu comprend ce qu'on a pour nous, et il est là. Force n'a eu, et il commence à la prière. Tu n'es plus parler, parce que solo. Et dans le sol, là, complètement, c'est moi qui là, quand même, il y a eu longtemps que je ne vois pas parce que Dieu est en train de faire un retour là où je suis. Nous serons dans la vie. C'était un jeu dans ma famille. Et là, on va faire un temps où on va vivre. Bon, on a eu la chance. Pendant ces 3 jours, nous avons vu une restauration. Je suis en train de révéler la santé. Par le programme de fatigue ou sur l'inspiration. Pendant qu'il y a aussi par le ballon, nous avons connecté la restauration. Nous avons connecté sur la déposée de tuberculose à Bolivie. La fille d'ailleurs, et qu'on soit là, et qu'on soit là, et qu'on soit là, au nom de Jésus, au nom de Jésus, oh, les pères agissent, les fils agissent, le Saint-Esprit agit. Vis ton miracle ce soir, vis ton miracle mon papa. La restauration. Je le parle au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yahweh Salam. Yahweh ministre. J'étais en train de te voir en train de faire des voyages avec un passeport diplomatique. Je ne sais pas ce que tu voudras être dans ta vie. Mais nous avons un passeport diplomatique à te donner. Papa, tout ce que tu feras, comporte-toi comme un honorable. Comporte-toi comme un ministre. Toi, tu n'es pas n'importe qui. Tes oreilles ne sont plus prêts à écouter tout ce qui est petit. Dieu veut que tu commences à faire des... Je vois un manteau de gloire pour faire répéter. Maman, ça vous a dit nous sommes là. Parce que le manteau de gloire est un rayonnant. Père éternel, que cette fête que je vois dans le spirituel devienne faite dans la réalité. Dans l'évolution de Jésus-Christ, la bonté de la réalité. Touche à le diable t'avait déjà préparé ça. On attendait qu'il ne suive pas quand tu l'as. Dieu ne veut plus que tu puisses t'expliquer que je te fie. Ferme tes yeux. Dieu a besoin de te briser. Maman dit, regarde mes yeux. Dieu veut briser ta vie. La vie est longue. Mais si tu marches pas pour toi, c'est encore des enfants. Dieu ne voulait pas que les enfants soient de leur feu. Je suis en train maintenant de couper les liens que je voyais au fil de vous. Qui est contre nous? Ça sera plus fort que toi. Ça va.
prayer that Moses said, I want to see your glory. Lord, let your people see also your glory. We want to see your glory in our life. We want to touch you, Lord. We want to see, open our eyes. Open our eyes. It's time for your people right now to testify your glory. Oh, because the God that we are serving, you are a living God. The God that we are serving, you are not dead. I know you went on the cross the first day in the tomb, but the third day, you raised up, and you live now and forever. We shall live, Lord, because our Redeemer live. I'm also going to live. Oh, thank you for the life that you gave to your people. Thank you for the new life. Thank you for the change. Thank you for the deliverance. Thank you for the healing. Lord, I declare this is a season of elevation in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare life. I declare life. Shall live. No matter the plan of the devil against your life. No matter the may you see his glory in your life, in your family. As I pray, and all the saints all together, we say glory to Jesus. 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 At 10 o'clock to close with the man of God, Pastor Kiato from Johannesburg. So may God bless you. We're going to close our eyes. I'm going to invite Pastor Christophe, if you can come forward to close the service and acknowledge the presence of the man of God, Pastor Frank and Mama Italia. Thank you for your presence. We welcome you. And we worship your name. We say thank you for your presence. Jehovah, no one is like you. Thank you for everything that you have done. You bless your people. You deliver your people. You change their life. Father, only you have the power to do it. In the name of Jesus, I pray right now, I destroy every evil spirit that can stand against your people, against your church, heaven. Everything that you are going to ask to God, believe that Isaiah chapter 14, verse 17. If the people of the earth, they are not going to go in the heaven, in Jerusalem, to call about the reign of God, the rain will never fall. Father, we do believe as your people, in Jesus' name, Father, bring us back at home for Jesus. Father, remove, oh Lord, every evil spirit. Break every links of the family. In the name of Jesus, open your blessing to follow your people and be together with us tomorrow. In Jesus' name we pray and we say thank you, Lord Jesus. God bless you. Yes. Put your hands together, amen. God bless you. God bless you.
Amen.